За Методи патрона, Тари Бари Баховица, за Ралица мојица, Жерманге Ромније Ралицо, Аче Ромније Ралицо, Чорманге е ракија, Бареловете авеламенца, Ромније аки бут буки кердиом, Бариловете авеламенца, за мајта жена Ралица. Ајде бе Ралицо, аканакел манге бе Ралицо, абе Методи келманца, савре кедикен амен пенел, Ралица и пенела, о Методи ајде че Ромније.